Abagusi ba minto karibu na inde ase channel ya Gusii TV inyakoba kinkobamanyia ayatikire ase kinyore kemo gegotoka ime ya Nyamira County gekorokwa ng'a Nyamakoroto gegotoka ime ya Masaba eamate eyemo mbirerere ninki goetera ase kirori oyo onyara koba gwakoerera amang'ana aya chinsa 11 iga abanto batamanyekaneti basoa ase enka eyemo ime ya Nyamakoroto obwo omogaka okorokwa ng'a Rodrick Makini basiba kera omonto orenge ase enyomba eywo ase abanto batano basibwa babatwetereria na kobang'oteria epetroli bamanya kobabeka omorero nyuma yo ogosieka gose okofunga enyomba eywo bamanya kobunga enyomba batongia amo na enyomba. Buna togokwana iga omogaka bwa enka eywo okorokwa ng'a Rodrick Makini igo anyara koba kagosiria obogima ase ogosambwa omorugi oyo okorokwa ng'a Mary Makini nere boigo nasiria obogima omwana obo omotangi okorokwa ng'a Mary Makini nere boigo nanyara koba kagosambwa amo na omochokoro obo gose omwana o Mary Makini okorokwa ng'a Pristo Makini nanyara koba gagosiria obogima bwaye ase ekero asambwa. Lakini omwana oyomo nanyara koba gakominchoria na gotama gotoria obogima bwaye oywo nere onyara koba gakoerera aya agendererete ase enyomba eywo. Goika buna togokwana iga abasikari ba ensemo eywo ya Nyamakoroto ime ya Masaba ase ecounty ya Nyamira mbagendererete na obotoki koenekia eng'ana eywo gose korigia ng'a mbantokia abagusi ba minto bono tiga nababoria inee omoikaki oyo ochire chinsemo chiaito chia Gusii inee inki gekogera omonto bwancha gosiria eamate yaani bosa igo nore ng'a ngende mokare kobuna nki eke gose kiabunwa nyiwete omwana oyo okorokwa ng'a Mary Makini na omwana okora gose form 4 juzi iga naende mbabwate omoroberio okomwarigania ase achie gojoin university bono onyarire koba kagosireriwa obogima inee iniaki abanto aba babwate ase eamate eye ninki nore na akamwana ekeng'werere gakora because a child is very innocent inki mpaka akamwana ako gakora gose nore ng'ina omwana oyo buna oyo bono okorokwa ng'a Mary Makini inki gose abakorerete inee omoikaki oyo ochire chinsemo chia Gusii. Inche tiga nkwane iga ase chingaki echi iga twaikire tiga tokong'ie kabisa ase amasabo nsabere nkosabere erinde tosirie omoiko oyo omobe ochire chinsemo chiaito chia Gusii. Tinkomanya eki kiare kobunwa lakini gosiria obogima gosiria amagima ya abanto bane mbobe insa iga mpaka igoro. I'm so frustrated igo na eng'ana yanderirie eng'ana yakorire enkoro yane yaigure bobe sana ase egekore eki giakorekana ase abanto bane gosiria obogima bwabo yaani ase chinchera echi chia obotutukanu ng'a naende abanto abwo mparamanyekana yaani goforce abanto mpaka konywa epetroli seriously where is humanity nkaiere lakini obotuki ningenderere gotuka eng'ana eywo ningenderere kobabwateria eng'ana eywo imanye ng'a ninki gose kiagendererete probably abanto mbare probably obotina boria bwa ekenyoro maybe mbwagendererete lakini rende nochi okoba ng'a na erigoso gwakorete igoso kiari ring'ana kebe mpaka rigoikera abanto bane gosiriwa abanto baito abagusii tiga tosemanie because egekoro kia engabuna eke na egekoro maybe kiare gocha koba preventable na egekoro kiare gocha koba gotigigwa timaeti how frustrated was this person ama these people timaeti lakini
tiga turakora uchunguzi tumanye ng'a ninki kiari kubunwa because muntu macha mpaka gubitiririwa kunywa petroli, there is something there igintu kirau kiari kubunwa nonye nabo rende kuikira gukora igikora buna ekio, that is very wrong, that was very unfortunate, but anyway nimbebwateria omogano oyu bwensipi nimbaretere igaiga tunyakoba tukurora tumanye ase ekene kiri tumaye ng'a oyo abanyagusambwa inki bakorerete abantu abu nyakubasamba. Haya aba nyakubasamba ninki bakorerete nyagusambwa gose inki aba basambetu bakorerete nyakubasamba. Yes, lakini tiga tusabirane tubuche amasaba kabisa, tusabe gisaku gitu kiomugusi, tusabe embwembe, tusabe birecha omete nware akirete ategerete amatu kabisa, birecha otantanirie abantu ba Nyasaye, birecha ngototantania are iga emeika eye emebe tiga tubika ase amasabo, tubike amarunse, tonyaye gosaba ng'a tata tiga tokonye twensi pi erinde tonyaye kokora ebinto ebirunge kitore ase obwiko bwa ense eye. Timbwati amange, I don't know eki orengereti, probably nobwate ekerengererio oranyare koba gogoshare na inche igo nabo ngwancha ondikere ase comment section insa iga toiba gosubscribe insa iga turn on the notification bell erinde ginko-upload evideo enkeni iga onyaye koba gokonyemanya. Tiga ng'ende nkobwaterie eng'ana ebuya nkoretere. Mbuya mono abagusi ba minto.